Sôn am swyddi. Rôl Plymiwr. Dyma Jack, a mae yn blymiwr. Mae Jack yn gweithio i Tilbury Douglas sy'n gwmni adeiladu. Mae'n gweithio mewn ysbyty sy'n cael ei uwchraddio. Mae Jack yn mynd i ddangos i chi rhai o'r pethau mae'n ei gwneud yn ystod ei ddiwrnod gwaith i chi. Felly, ffwrdd â ni. Mae Jack yn mynd i fod yn gwneud llawer o wahanol waith plymio yn yr ysbyty heddiw. Mae'n cyfarfod â rheolwr y safle ac yn gwrando ar hyn sydd wedi gynllunio ar gyfer y diwrnod. Mae Jack yn edrych ar y cynlluniau. Fel ei fod yn gwybod pa ddeunyddiau sydd ei angen arno ar gyfer y gwaith. Ac yna'n cael yr offer sydd ei angen arno o'i fan. Mae Jack yn newid prif bibell wastraff wedi gwneud o blastig. Mae'n gweithio gydag offer llaw i dynnu rhan nad oes ei angen arno ac yn gludo uniad newydd ymlaen. Mae'n sicrhau bod yr uniad newydd yn lân ac wedi gysylltu'n iawn. Mae Jack hefyd yn gweithio gyda phibellau metal. Mae'n cysylltu phibellau dŵr, poeth ac oer ar gyfer cawod. Mae'n llapio tap plastig o amgylch yr uniad i greu sêl dyn, fel nad yw'r dŵr yn dianc. Ac yna mae'n defnyddio teclyn llaw o'r enw wrench i dynhau'r cnau ar yr uniad. Mae'n bwysig i Jack fod yn dda gyda'i ddwylo a hefyd sylwi'r bethau sydd o'i le gyda phibellau all achosi diferiad. Mae Jack hefyd angen gosod tap newydd yn y gegin. Mae'r hen tap yn diferu ac yn gwastraffu dŵr. Felly, mae angen iddo ffitio'r un newydd heddiw. Mae'n sicrhau bod y falf ddŵr wedi diffodd. Mae hyn yn atal y dŵr rhag rhedeg. Mae'r tanc yn llawn, felly mae rhaid iddo dreinio'r holl ddŵr cyn iddo drwsio'r tap newydd. Yna mae'n llapio rhywfaint o dap plastig o amgylch yr uniad, i wneud yn siŵr bod yr uniad yn dyn ac yn ffitio'r tap newydd yn ofalus. Mae'n gwneud yn siŵr bod y tap wedi osod yn iawn ac nad yw'n diferu ac yn gweithio'n iawn. Yna, mae Jack yn gwirio'r toiled, y basen a'r gwrysogi dŵr poeth yn un o'r ystafelloedd ymolchi. Mae'n sicrhau bod y gwastraff basen yn gweithio'n gywir, heb unrhyw diferiadau. Ac yna, yn olaf, bydd y gwrysogi dŵr yn gweithio'n dda. I wneud y swydd hon, mae angen i chi allu gweithio mewn mynnau bach, defnyddio offer pŵer yn ddiogel, gweithio'n ofalus a dilyn cynlluniau. Mae angen i chi hefyd fod yn gallu gwrando a siarad â phobl eraill, a dilyn rheolau iechyd y diogelwch. Mae Jack wrth ei fodd yn bod yn blymiwr, oherwydd ei fod yn mwynhau defnyddio ei ddwylo mewn ffordd ymarferol a gweithio gydag offer llaw a phŵer. Os ydych chi eisiau siarad am eich opsiynau neu ddarganfod mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 228 4844 neu gallwch chi gael sgwrs ar-lein gyda ni ar ein gwefan yn gyrfacymru.llaw.cymru. E-bostiwch post@gyrfacymru.llaw.cymru a chwiliwch amdanom ni ar y cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, X, YouTube, Facebook a LinkedIn.